Governu Koreia liuhusi Embaixada Koreia iha Timor-Leste entrega ekipamentus taekwondo ba instituisaun FALINTIL Forsa Defeza iha Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, Dili. Ekipamentus taekwondo ne'e entrega ofisialmente husi Embaixadór Koreia iha Timor-Leste, Kim Jong-ho, ba Xefe Estadu Maiór FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, iha Kuartél F-FDTL Fatuhada, Dili, kinta-feira, loron 16 fulan Dezembru tinan ne'e. Ekipamentus ne'e atu apoiu militár sira iha treinamentu taekwondo. Ekipamentus taekwondo kompostu husi body target, hand target no matrix. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur hateten, maske Timor-Leste hetan apoiu husi nasaun sira seluk, Governu Timor-Leste presiza kria kondisaun ba instituisaun Forsa Armada hanesan ho instituisaun sira seluk. Agradese ba sira ne'ebé ke fó sira-nia apoiu ba ita, maibé ita mós labele haluha katak ita Timor nu'udar nasaun ida soberanu, independente. Ita tenke la'o ita-nia an rasik. Ita tenke la'o ita-nia an rasik. Ita-nia governu tenke kria kondisoens ba Forsa Defeza Timor-Leste, hanesan mós ba instituisaun sira seluk. Mas ha'u nu'udar komandante Forsa Armada nian, ha'u-nia preokupasaun ba profisionalizmu, kredibilidade Forsas Armadas nian, presiza iha kondisoens. La iha kondisoens, mas hanesan de'it. Ita ko'alia profisionalizmu mós, la iha kondisoens, di'ak lalika ko'alia kona profisionalizmu. Kredibilidade mós, ita dehan katak kuandu la iha kondisoens, ema la fiar ita-nia Forsas Armadas. Ne'e mak hanoin katak ita agradese, dala ida ita agradese ba Koreia. Hanesan mós ba Xina, hanesan mós ba Austrália, Portugal, país ne'ebé ke ita iha kooperasaun militár ho sira. Embaixadór Koreia iha Timor-Leste, Kim Jong-ho, kompromete Governu Koreia sei apoiu tan farda taekwondo 500 mai Timor-Leste iha tinan 2022. Ami iha ona komunikasaun ho Kukkiwon iha Koreia nian, sira aprova ona, tinan oin sira atu apoiu farda taekwondo 500 mai tan iha F-FDTL nian. Ne'ebé tinan oin awal hanesan ne'e, espera katak sasán bele to'o ona iha Timor. Nasaun Koreia do Sul iha kooperasaun di'ak tebes, hahú husi instituisaun Forsa Armada mai to'o Forsa Defeza durante tinan barak. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post. Prepara.